Yong nini bumung sagra de. Makhanlal Jamatia. Nwng parani twma kwlai wngkha mo? Chaudhary. Twma para se wngkha mo yo? Mayung Warai. Nge tabuk chwng nini thani si muchung mani khe hai si miya phoro Patal Kanya tei boni team phaiwi norok Mayung Warai ni Anganwadi center no Tipra Motha song tala rwwi chabi rwliya hin sawi kisa sai khwna rwdi bahai bahai bo. Hwnkhe oroni wngkha tabuk Anganwadi center nok tangjak, bo wngkha lukuni sompot. Lukuni jaga. Lukuni jaga. Hwnkhe bairini borok oro kunu chakri ma khai phaiya. Haini bagwi lukuni borok no bachai kuthungwi tala rwlaha. Tipra Motha song se norokno chukli rw homle. Hai bo kok dalar si. Oro parani borok no BJP khainai hin sai tong ta. Dalar bo onatho si dalar. Hwnkhe tabuk nirok le twma hwnba o center? Chini chwng chini mathaino oro, oroni borok no phailang thung hwno. Hwnkhe aige rok bo hai khe salaijak parani borok? Aige rok bo hai khe salaijak. Hwnkhe tabuk tala rwma khe luku song se rwo? Luku song se rwo. Aro party rok kwrwi hai bile? Kono party kwrwi. Ma twma BJP song khe Tipra Motha song se tala rwi chabi se rwliya. Bo hai dalar salai. Twma bus wngmani wnglai na hwnkhe se norok bai se ma bulainai pho, Motha song bai ma bulainai pho hinwi se salai bile borok ba. Bo borok supruwa nai ma se. Hwnkhe tabuk bono twi bile bahai bahai rok norok biyang rok thanglai kha office rogo le. CDP office o thangjak, block o thangjak. Borok bo a salai roi roho. Tei bo nirok sak tharlai di hi sakhlai rwjak borok. Hwnkhe bono le sobarok seple bo tabok aige khai tongnai no le. Borok ba o BJP rok seple khna ta. Mungsa swk chaya rok de ma jalang twma. Borok chaya bo mungsa kwrwi ble o oino para borok si oro sei song phaio. Nge o sei songnai le bole twma bo neta ni twma rok kwdwi kala. Borok oro khai phailang thung hai hin borok kisai tai phai khna ta, borok rok khna ta. Hwnkhe tabuk luku bachala ha lukuni jaga no. Lukuni jaga no, luku borok phailang thung hin ang khai sai. Nge ta bono no, bono decision hai bile luku song. Luku song decision namani borok para borok para no phailang thung hin. Nge aro kuno party to link kwrwi bile na? Motha kuno link kwrwi. Ani bumung Gobindo Rani Jamatia. Hwnkhe oro Anganwadi center ni twma kwlai? Ang oro Anganwadi center o 5 bosor wngwi 2016 ching, amo 2016 November ching oro Anganwadi center o ang Anganwadi worker hisabe samung khai tongo. Hwnkhe tabuk miya phoro Patal Kanya phaiwi saphaimani hinkhe tei swba, tei khoroksa swbano bo rwnai pho hi saphaimani bo khe twma bahai rok bo. Twmani bagwi tei khoroksano rwani wngkha, bo phoro simi kisa khwlawi sagradi, joto sinai jat khe. Bo to borok interview namani pore borok, borokni party ni borokno ano sewi alka borokno roi rwlai laha ta. Bole boroni ba? Bo khe Koroimorani. Hwnkhe tabuk omo tala rwmani khe twmani bagwi tala rwjak kha? Tala rwjak mani khe omo lukuni jaga, oro jaga agi je khai tongnai bono mala thung hai luku song bachawi tala roi rwo. Tipra Motha song tala rw phi khwnamani? Tipra Motha song ya oro jaga kuno political party si omo kwrwi, link si kwrwi omo luku si khaiwi. Borok bisa chaya hinkhe chwng omo CDPO office o kaisa kagoj roijak tongo, oro jaga inquiry khai nai man ble Patal Kanya. Khe ta Patal Kanya tei boni team hinkhe Tipra Motha no se ekdom chaya hi hoi tongo. Tipra Motha oro jaga kuno jaga rajniti party si dai kwrwi. Oro luku song se omo luku jaga romani omo center tangjakmani lukuni jaga o kwlaibo hinkhe luku song bono oro jaga parani borok no roya hinkhe chwng buini kamini borok no rw maya hai luku song tala roi rwo. Chokduri ni 600 ho tongo, oro jaga kagoj tongo. Nirok bisa chaya hinkhe thang nai ma o jaga o CDPO office o ni. Hwnkhe CDPO office o kagoj joma roi phro le toma roi bole sai rw receive le khai bo de? CDPO office o kagoj joma roi phro DM o roi di hwno hinkhe DM o kangsa rw laha chwng IS omo interview board hinkhe IS song tongo, SDM o tongo. Hwnkhe block ni BDO tong hai hwnwi, or jaga kagoj, joto jaga kagoj rw di hin chwngno hwnkhe chwng application joto jaga o no rwjak, chini oro proman tongo, proof tongo bipang no. Chwng joto jaga o no rwjak hwnkhe DM ni oro se Udaipur porjonto chwng thang rwjak phuru reply rwjaya. Hwnkhe tabuk nirok swiwi roimani le, khoroksa kwrwi khe dero, pura luku khe dero. Pura luku khe rwo, chwla bai bwrwi bai joto oro Mayung Warai ni 200-250 poribar joto no support tongo. Joto no rwo chwng oro jaga o support tongo, soi joto no rwjak tongo, resolution no tongo. Twmani bono le rwani wnglai kha, bo neta ni twma kwdwi kwlai twma BJP neta rokni de kwlai? BJP neta ni saikat bahna je kwlai o bo. Soito Mohon ni side card bahna ju Soito Mohon song rw. Soito Mohon le toma kwlai ba? Soito Mohon hwnkhe BJP neta Jubo Morcha ni president de secretary ang bono aswk siya, hai phano Jubo Morcha ni bo samung khai tongo. Hwnkhe neta ni bangwi ruling party ni phaida nawani nai ha. Ha, hai ni bangwi borok hakhe bo bahna jwng norok. Aphuru sani borok selection khai pilai ha, director o kagoj rohorjak, kisa salai nai ni kahim borok hwnlai. Khe omo political party ya, party song rw ya hwnkhe swba romani ba borok. Swba bai malai. Omo bai BSC chairman bai Sanjoy Jamatia, aphuru BSC chairman tongkho. Bo bai thang malaijak. Hwnkhe bo hwnkhe aphuru hakhe kok sai roho. Ang nai ni gra ka director office o kagoj sokjak hai. Hwnkhe ang bo bai baksa interview roi tongo, office o thangwi swngwi, office o thangwi salai mankhe bo, bo interview rw phro first wng ha ka haini bang nwng second o wng ha hwnkhe bo mal ha ka hai office ni borok rok CDPO song supervisor song salai ta hwnkhe omo to omo ya ble birat boro interview ya, ang interview rw phro bo boro ang boro baksa se rwlai tongo tang ba ang bo siu ble ani ang rw mano ang ma sa mano ang bo siu ble. Oro jaga first second ni kuno omo si kwrwi direct party song select khaimani si. Qualification rok le bo de bangkuk tongma nini sa? Qualification bo khe BA pass ang khe madhyamik pass. Hai phano inta omo Anganwadi ni ba madhyamik pass jora hwnkhe nama ble aswk jora khe si bigopti rojak ble. Bumung sagra di. Onnopoti Jamatia. Para hwnkhe? Malbasa, ai Mayungmara. Malbasa him sinijak da. Ne tabok Anganwadi tala rojak no twiwi BJP ni Patal Koina song rajniti khailai tongo, Tipra Motha songno berwi. Tabok bwswk jora twi tongma bo kisa sai khna rwgwi para borok ba. Obo pati pata bo wngya, luku si chwng tala rwlaio. O mwnati Gobindo Rani no si oro center o si roi rwdi. Tamani hai khe ma rwnai ba? Ha. Hwnkhe tei juda borok rwlai thangkho, boya BA pass ble. Ako tamani hai khe norok le hai sa. Hwnkhe chwng luku si jaga borok ma ba rwnai khe tei alka borok rwlai lang thung. Ha, norok luku jaga rwmani bangwi luku ni borok no ma rwnai. Ha. Mole bwsa mangnwi ja se. Ibo tang maliya, ibo twi maliya, bo oro wngla se thung. Hwnkhe luku song khe hai khe naibo. Norok no party song chukli roi tong hwnle bisingo. Koino chukli rwnai kwrwi chwng party si naiya, chini luku si rak tongo. Hwnkhe tabok miya phoro Patal Koina saphaimani hwnkhe tini sing khe khulok si thung hai sawi kwlango ta. Hwnkhe tabok norok le bahai hoi tong ba? Khulok rwya. Chwng le. Uk Gobindo Rani si ma khuloknai borok ma khulok phaiya. Hwnkhe tabok aige phwrwngnai Gobindo Rani le mungsa swk omo rok de ma jalang tongma samung chaya khaiba rok de ma jalang tongma? Ke poriman kwrwi kho Gobindo Rani ni. Hwnkhe phwrwngma rok le kaha de? Phwrwngma kaha. Mungsa ni boni dos kwrwi kho. Hwnkhe boni nukhung rok le bahai ba? Bo nukhung ba tang jang hindo ha aswk wng jalang kho bo. Hwnkhe tabok le bahai rok khe chai tong kha ba? Tak ba u labar bwsai labar bebsa khai tongwi chalai jago. Agini khai tongmano ba tongmani hai khe seple kha, swbaro bo seple kha, bono. Seple ma bo borok seple khana ta, BJP song no. BJP song seple khana. Tak manai bo BJP manai. Ge boni nukhung rok le bahai ba bo nukhung ba swchabai me nungbai me ko. Ma khai ba boni? SDM office o chakri khaio.